MP election haidet pulote klem unpikpo. Alamthe ke non amat MP avepin seta nelitum andolon klembom. Kachesongbom, kachesong api aphanlo lake ahoi Meghalaya aphan bang pondetji pu seta nelitum si khangthiplo. Ponlongle dak Congress atum ta ningjeje, APHLC ningjeje, kaprek kaprek asong atum ta ningjeje. Seta nelitum abangke ASDC lapen jirpo atum KSA atum do, Karbi Student Association lapen Karbi Nimso Chingthur Asong. Lason thom kecherapsi Meghalaya aphan 1500 square kilometer, chiri lakh 12 alongle Meghalaya aphan pidetji pu alamthe penta batai batai si Chief Minister aphan chetonglo. Lapen laso alongle kepilongle, kipiji kalilo, dak ke kachingthur akam si klem nangji pu. Hala pen chengloksi non kadokave rat atum ta chinilo, la kedamtang ningkan 80 ningje haihe alam. Ba party ningje haihe. PGR, VGR pen lahai kadokave atum aphan dak pen, refugee atum aphan pen, ladak, dak pen toi nangji pu abang, lata bak ta ningje haihe si nelitum si ningjelo. Lasi dak thihek pen abangke Parliament along lele dunrok pulote halabangso alam ke Parliament along kaningje nangji alam. Neli le dunrok pulote hadak abangke neli arnisi ta pulo. Laso alam abangke hadak par-om luk pensi bang, mane nang expel set pu seta hadak kaningjedun nangpo. Te lahai ke Parliament Assembly along kaningjedunvek nangji alam seta non ilitum a-MLA atum, non pu kali aphrang a-MLA atum ta, kedamtang ningkan 80 MLA atum ta, MP atum ta, laso alam abangke ningjedam haihedet. Pen laso border alam abangke, ba PGR, VGR alam abangke, akimi alam kalilo lake, kedamtang ningkan 80 alam lo. Neli CEM kedo ahut, penang an eviction tekanglo. Party atum kroikre ajak akarbar nang eviction ta. Seta neli ning hang pen abangsi eviction nangji pu alam pensi la border area an ke eviction lo lapen PGR abang ta kapangchenglo. Non la Kheroni along PGR alam abang ta kapangchenglo. Anseta party pen nangkroikre, eviction longle pu nangpukok. A-leader kethe atum. Pu seta neli pa-survey dam bor-idetlo, ARO atum aphan toilo, kadokave lo, la Kheroni PGR along pen abang kechengsi PGR angbong ke dak le eviction paphrang nangpo. Amat neliphan lahai kadokave alam pensi no confidence motion van amatsi nangpisuntuk. Lake neli puji abangke, lake party halaso ahut a-president ke Jayanta Rongpi, Jayanta Rongpi abang Bihari atum aphan, Bihari pu ta kalilo, hadak PGR VGR along pa-eviction longledetji aphansi halabangso angdeng alangli no confidence motion kadokave ta kevansi nangpisunlo. Lasi pini ke MP methangsi MP pulote lake pini ko-an ma keklem un, la-ansi klem unpo. Ansose si klem unpo. Lasi tin a-problem pu ta. Dak ke ahoi alam do, dak ke hospital ave, dak ke lason ave, dak ke lason ave, ason do, dak ke hala UCC pu pini itum a-MP akehai ta dolo, pini ta MP dolo seta hala UCC dak nang-apply longle pu ta ningje vangve. Ex MP atum ta ningje me pulo, alam ador do. Ex MP atum ta dak ningje vangve. Ex MLA atum ta ador do seta halatum ta ex MLA atum ta ningje vangve. Lasi ta lason athak CAA alam, CAA, Citizenship Amendment Act, hala abang ta, mane, arnisi het ta Chief Minister aphan ningje damlo. Non kepass-etlo halake. Citizenship Amendment Act kepass-etlo apotsi sodakdak hu ningje damde pulote ningje dam nangkoklo, tarik 12 abang ke la ta damlo. Rules ke selam bomlo. Rules le ketanglo pulote anpar ke ke-implement po. Pulote non election aphrang ajahak atum nangpulo, nang Chief Minister abang chingki dam ke nang ke, mane, under dealing ajahak akam keklem damji aphan, kepatu akam nangtum pupu buja buji cheklem damji aphansi nang ke kipu dampo. Si neliphan non akoi nangkevang. Seta non la rules keselam bom ahut jongsi CAA alam aphuthak ta pudunde pulote dak Karbi Anglong along ta mo ke hala refugee kephlungji kali, refugee si vanthu rongpo. Halaso alam si Chief Minister along ta ithe alam ke kedam inang. Lasi, ansi ta pu kangthiplo lake Sixth Schedule area, Apotsi non CAA abang parliament along pass-etlo, non rules selampo, halaso rules along abangke Karbi Anglong amen ketok ponlong di. Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao amen abangke hadak tok ponlonglelo. Athe refugee ta nangbilonglelo. Dak ke refugee mane nangkethok adim. Pini pina le mane kethok dam adim pu, keter kevar dam adim pu, ason abangke Karbi Anglong along ke ta nangpe. Isi abangke theklonglo, klarlo. Itum chesong chesong chesonglo amatsi MOU chetoklo. Amat kachetok tekang atum abang pachokchedet. Signatory atum. Pen neli ke Delhi adunde. Halaso neli ta EM. Khoros chelong thek Delhi kedam aphan ke. A Delhi ta dun thekji. Pen dun abang dopik. Seta MOU nening dokde amatsi la-anvet kechokche pu alam pensi. Jakong dolo dak, jahak jakong ave pu alam ta neli pupe. Seta kehang kehemprek apotsi MOU chetok chot abangke nening nanghe. Hala isi alam pensi neli ke Delhi ta dunde. Pen non para abangke neli pulo, case an ke pijulap nangji. Isi kechesong angdeng kijutlo. Apotsi pirthe aron do, amnesty. Amnesty. Halaso alo aron dolo. Kachesong asong atum aphan lo chetoklo pulote case asomar asomor an ke pijut-et titi. Lasi halaso alamsi, halaso ta neli pulo, halaso abangke itum hangdet nangji. Seta nangkejapon a-leader kethe atum abang, kopi tong kachini dam mane, pi tong matha dam mane, surrender depin pensi netum ke, itum lo chetok nangji pusi nangtha. Lapen Jayanta Rongpi akehai amatsi, mei meeting along ningjelo, itum ke la surrender depin pensi lo chetoklo. Te kopilo surrender de abangke? Alangli kipu abangke bang hile ot, hile chehodai-et pensi bang lo chetok nang. Seta itum abangke case ta pijutjedetlo. Surrender de pusi case ta pijutjedetlo. Puta. Amnesty ta hanghedetlo. Lasi halaso angdeng abang rat ta chini, ba chinine atum ta dolang mene amnesty pu ta kachini atum doji. Hala kareng lok alam apot, Karbi alam pen pulote case pijut-et nangji aron do. Halaso aron ta itum dengdedet. Anpar abang non nelitum pangcheng thulo abang o-etlo. Non nelitum a-group solo, chesong bomlo. Pen ahut pen ahut abangke J I Kathar atum, kadokave atum nangningje do abangke ASDC ke jutkoklo tangho, ASDC ke NGO chotlo tangho, pu bonseta nelitum chesong bomsi, chesong bom pensi pini abangke PGR ahut, ahut do kachesong, ahut do. Non PGR ta pi pulo kroi nangkok government atum. Dak ta thurpaklo, chechok chetheng ta dolo, suluk sodak ta dolo. Seta India a-Supreme Court pensi, Bharat adet court akethenei pensi pudetlo, halahai adim pen eviction et nangji monit atum aphan. Lasi laso ahutsi ASDC KSA ta arlen dunsi chesongdunlo lapen pini abangke Supreme Court alam pen pupu pachetonsi dak mane PGR VGR along, forest along pen kadokave along pen ta hadak kedo atum aphan phlung et nangpo. Si kedamtang Chief Minister ta laso alam kroilo. Anpar abangke Hemprek, Hemprek pulote Hemprek abangke dak ke nangchingki nangji. Nelitum keningje dam lahelo. Ningkan phokep throkkep a-issue lo, aban lo lapen nangtum BJP atum amatsi ha Rajnath Singh pen chenglok dak non a-Chief Minister kehai pen anut anut atum la netum power vanglote Hemprek nangkempipo pusi nangtum keningje apotsi non abangke pi-unji ma, pi-un-e ma, pi apotsi pipedet ma, lapu-an ningkan laso kachingvai aphan meeting nang nangji. Ta nelitum ahin pen Chief Minister along ke-demand dam alam lo, kehang dam alam lo. Pi-un pi-un-e pu ta hingno chok chokche pu seta meeting nanghang ra nangtum ta ha ko-an ma arleng kethe nangchingrum nangchingrum non netum ta vangpo. Hala dak le chepekeng nang. Hemprek alar, Autonomous State alar ke alangli kipu abangke Union Territory ta chok ke pu ta nangpu do. Ta netum ta pulo ta Union Territory ta me ta chingki ke ta ko pusi chokpo. Lasi nangchingkipo pu an angdeng abang si non abang kelelo. Mo election det ta nanghangpo pu. Angdeng an abang si mane non ke laso angdeng abang nangkelelo. Rat atum ning yok plotpo. Ta neli non ta ahok alam si kipu, mane aphan kelang-un-e ke sorsa alam kali. Dak ke MP, sitting MP do, alang ningjedun nangji. Ex MP do, Jayanta Rongpi akehai lapen hala Biren Singh Ingti akehai. Alangtum ningje me, alangtum alam ador dolang seta, alangtum ningjedundedet ke kopi apotlo ne chinine seta, kadokave rat ta thekphronglo pini latum laso lahai alam. Dak ke dumping ground pu kethok adim, aketer nangkethok adim abang ke nangpinchong nangne pu alam abang ningje hedet. Lasi la MP le kelong thulok pulote, Karbi Anglong ba Hill District kethom alam abang ke autonomous state, autonomous state kadokave rap pen chelanglo pute neli kethek damlong abang ke MP ta ingtangrak, lapen MLA atum ta ingtangrak, rat ta dak thurun pak pulote, autonomous state laso hemprek abang kelongledetji alam ave pusi neli kethek damlong. Si la kadokave aphansi, mane non abang ke apor tang leroklo, lasi thur nangkoklo. Homoisa nangkeklang pensi nelitum ke, ha, memorandum piphelo, dak Chief Minister aphan memorandum pilo, pen ning phophe si central government atum ta, mane, laso alam aphuthak nangpudun nangji, nang intervene nangji pu alam pensi ha Delhi an ta damlo, lo pidamlo, lasi lapu lapen pensi non abang ke Meghalaya border ke lake sorkar ke pidetdetlo, non ke hala CBI atum si ingsaipo. CBI pen abangsi laso gute ahoi ko-an ma kedo exact boundary laso ateng pen abangsi latum inquiry po, halaso ateng abangsi lake pichunpo. Pen development akam anta nangklempipo pu alam pensi nangchechakdunlo lapen ajahak ke tovar pe ni ke la aphrang melo mati kehang ke. Si non laso ateng pensi implement bomlo pusi nangchethandun. Lahelo.